Guys, nga na, nakakita namin ng elepante. Pupunta na kami guys. Sama namin siya nakakita guys. Yan. Sabi namin. Tingnan namin boy, ikaw nandito. Sa YouTube naman to eh. Guys, na kami. Yung guys, yun, nakakita na namin. Yan guys, oh. Ito, blue bar po. Ay, dito boy. Dito boy, dito tayo. Alis ka dyan, oy! Alis ka dyan! Ay, ba, doon pa dumaan, oh. Yan guys. Hoy, pau. Yan guys, balikan namin kayo. Yan guys, oh. Yan guys. Oh. Dito. Yan, dagit naman. Isa amin niya galing. Yan guys. Yan, ito guys. Ano ba? Yan guys, oh. Yan namin guys, ano. Ito ba, oh. Yan guys. Yan, ito guys, oh. Yan guys. Tara, bay. Yan guys. Blue bar po yan, blue bar. Ayun, blue bar po yan guys, oh. Tara, baka lumipad boy. Balikan namin kayo. Bye-bye. Yan guys. Ayan, ito nakarap yan guys, ah. Yan guys, pupunta po dito yan. Hingal po yan guys. Ayan guys, oh. Guys, ikot tayo guys. Ayan guys. Yan. Balikan lang natin guys. Ganito. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Yan. Lapitin natin dito. Ito siguro ililiwat mga kalapatids. Ayan guys mga kalapatids. Ito mga kalapatids oh. Bulubat po po. Young birds mga kalapatids. Ito guys. Pinababa po natin. Oh, hay mo na guys. Sino siya shoutout niya? Oh. Shoutout ka na yan oh. Kanina ka shoutout. Okay, bye-bye. Balikan na namin kayo. Guys, yan, bababa na guys. Yan. Dito ka, boy. Dito ka, ayaw mo na. Ay, huwag mo ubusin. Yan, guys. Pagkasar yan. dito. Yan, guys, oh. Pakita namin para ano. Meron, kasar dito. Ayaw lumapit, boys. Boys. Yan, guys. Subscribe kayo sa YouTube channel ko. Okay, video mo ko. Dadakmayin ko. Sila po pong... Sa may i. Yan. Yan, yung paa. Kita. Gibon! Gi! Ayun na nga, Bon! Gi! Jom! Yan, guys. Huli na yan, guys, oh. Yan. Yan, birds po, guys. Sabang mo, boy. Yan po guys. Yan, guys. Huli po na namin ulit, guys. Uy! Hindi ba yun? Yan, guys. Huli po na. Shoutout po kay... Kay... Ay shoutout po kay Nico Gomez, tapos po kay Aaron Lagarde. Shoutout po rin kay Punong Ministro Love TV. Subscribe po kayo dyan. Tapos po kay Paulop TV. Paulop TV po, subscribe din po kayo. Oh guys, Guys, mabamalpas ah. Guys, balikan namin kayo pag nandun namin sa ulungan, babush. Yan, so guys, pabalik na po kami ulit. Yan po mga kasama ko mandakma. Yan po, yan. Mga idol po namin yan guys. Yan. Balikan namin kayo mga parong. Yan, so guys, ayan, nandito punta kami sa kalapatihan. Yan, nadakma namin guys. Yan. So guys, ito po may nagkakalapati dito. Hay muna kayo dyan, hay. Hay muna kayo dyan, boy. Hay muna kayo dyan, ayan po. Guys, hay muna. Ayun, tingnan mo, ito. Ito po yung lop niya. Lop lang po, walang kalapate. Ito po. Ayan po. Yan, kalapati ko po yan. Natitirang kalapati ko. Yan, guys. Yan. Mayabang ka. Comment lang po kayo kung gusto nyo. Ayan, guys. O, yan. Comment lang po kayo. Yan, pili po kayo dyan, guys. Ito po yan, guys. Yan. Gusto nyo kalapati mo dyan dito? Wala. Yan, so guys. Gusto nyo. Ito po yung kalapati niya pala. Guys. Lagay mo ang kalapati mo. Yan, guys. Hindi mo, mag-iyan ka lang siya naman ito ka. Yan. Tataka sa ulit yan. Yan ko. Ano ko? Yan, guys. No, salo-salo ko eh. Wag. Ano? Yan, guys. Ayan, breeder yan guys. Yan, guys. Ayan, di matapang yan. Ano? Oh, sige. Tungtong mo doon. Ayan, guys. Pakapasok pa lang, guys. O, diba galit sa Tungtong akin mo ko? doon, itungtong mo. Ayun. Ayun na.
Yan guys, so pinapaglaban namin. Ayan, maglaban. Tara. Punta na kami sa aming lop. Aran. Lop, putang ina, dalawang karpati, Lop. Yan guys. Shoutout po sa dalawang to, kupal. Babalikan po namin kayo. Bye. Yan guys, ito po yung lap namin. Yan. Tapang po yan. Pasok na, pasok. Yan guys. Lap namin yan. Isa lang yan. Yan guys. Yan guys, oh. Tapang po yan, oh. Tapang po yan guys. Oh. Tapang yan guys, oh. Tapang kunin ko, papalik ka sa akin dito. Oh. Baka makuran. Pag gantong, ayun, ganyan lang ha. Pakita mo. Yan guys. Medyo matapang po sa akin. Yan guys. Yan guys. Po. Medyo matapang din po yan dito. Matapang dito. Naghahanap po ng pares ko. Ayan. Ayan guys, mamaya na nan. Kukulo pa namin. Ayan guys, hanggang dito na tatapos sa ating video. Subscribe po kayo sa amin. Tsaka notification bell. Tsaka like and comment. Ayan. Dito na tatapos ang ating video. Bye.